Helo a chroeso I Bumed Pennod ein cyfres newydd CLONC A CHÂN gyda fi, Gwen Shenton, swydd y cymuned Mentoriaeth Castell-nedd Talbot. Yn ystod y cyfnod ansicr hwn, beth am ddod i adnabod rhai o'r pobl lleol sy'n syrenu mewn meysydd amrywiol. Bydda fi'n cael CLONC A CHÂN gyda'r pobl dawnus yma a chewch chi wrando ar eu hanesion wrth i ni sgwrsio'n ddwl a chlywed am eu hoff gerddoriaeth. A wedi ymuno â fi ar wythnos hon, mae Cleif Harpwood o Talbot sy'n adnabyddus am fod yn aelod o band enwog Dafis ac am gyfansoddi rhai o ganeuon mwyaf eiconig Cymru yn fy marn i. Siwr I chi, Cleif? Wy'n dda iawn, diolch. Siwr beth ydych chi? Ie, fi'n iawn, diolch. Felly, i'r gwrandawyr sydd efallai ddim mor gyfarwydd â chi, os moddech chi sôn am bach o hanes chi ac am eich gyrfa ym myd cerddoriaeth hyd yn hyn? Wel, ges I magu yn ardal Aberafan ac yn nghwmafan mae'n wreiddiau I gyd yn y cwm ac mi es i'r ysgol ym Montry de Fen, pentre reit enwog oherwydd actor reit enwog, dath o'na yn y 50au a'r 60au. Yeah. A hefyd fi sy'n byw mewn wahanol rannau o'r dre. Es I ysgol gynradd Gymraeg Montry de Fen, a wedyn es I ysgol Rhydfelen. O'n i'n teithio o Talbot I Rhydfelen yn ddyddiol I fynd i'r ysgol. A dyna cyn yr M4, felly oedd yn daith eitha dyrus. Yeah. O'n i'n cael lot o sport ar y bus, so o'n i'n myndio gymaint. Wedyn, benderfynnes I, o'n I eisiau dilyn gyrfa mewn daeareg a diddordeb mawr dy fi mewn dringo a mynydda. Ac felly, cyn ystyried mynd i'r coleg, es I draw I weithio I Wlad yr Ia am gyfnod ar ddechrau'r 70au. Wedi'n dod nôl, wrth gwrs, oedd y cyffro mawr yma yng Nghymru ar y pryd, y chwildro mawr ar iaith yn ganolog i'r chwildro yna. Ac felly, benderfynnes I dilyn cwrs Cymraeg a drama yn y coleg. A fanna ddechreuodd yng ngyrfa cerddorol I. A wedyn fi gyda Edrych yn y 70au a hefyd India Rock a chyn hynny ac eraill grŵp gwerin adferol. A wedyn mae nghysylltiad I cherddoriaeth wedi bod trwy teledu achos wedi cyfnod yn y theatr. O'n i'n bennaeth o'r theatr fel un fach ac yn athro drama cyn hynny. Ond wedyn mi es I mewn I diwydiant teledu yn yr 80au ac yn y diwydiant teledu dwi wedi bod. Felly mae cysylltiad I bod gyda fi, gyda cherddoriaeth o bob math yn y Gymraeg a'r Saesneg hyd at heddiw. Mae'r band dal I fynd o fi, HR band, a dwi hefyd yn cynnal nosweithiau acwstic hefyd gyda chyfaill cerddorol Geraint Cynan. Ac wrth gwrs, mae'r cyfnod yma wedi dod â popeth byw I stop yn diwedd yng ngherddau gigs os ydych wedi cael ei gohirio. Sut ydych chi wedi bod yn cadw'n brysur yn ystod y lockdown, de? Wel, wedi gwneud pethau eitha boring a wedi gwir, fel peintio fences a siedau a drysau ffrynt y tŷ ac yn y blaen, gwagu'r atig, gwagu'r garage, cael gwared o stwff sydd wedi bod yn ers blynyddoedd, a hefyd darganfod pethau yn wedi anghofio Dafi. Ond mae wedi bod yn ddifyr oherwydd wedi gallu dod I trefn, wedi cadw lot o archif o'n cyfnod dim yn cerddoriaeth dros blynyddoedd. So wedi gallu rhoi o drefn a bethau fel yna. Ond wi hefyd wedi bod yn ysgrifennu ac yn paratoi ar gyfer dod mas o'r cyfnod yma. Ni wedi bod yn paratoi sioeau ar gyfer tafarndau a chlybiau yn yr ardal rhai dwyieithog mwyn codi ymwybyddiaeth y boblogaeth leol o ran yn Gymraeg. Wedi bod yn gweithio ar ambell I gân ar gyfer y set acwstig. Ac wrth gwrs, I ni wedi colli lot fawr o gigs. Mae'r band wedi colli rhyw hanner dwsin o gigs a gwyliau yn ystod y cyfnod yma. Ac wrth gwrs, mae Geraint y Finna hefyd wedi colli hyn a hyn o gigs. Ond I ni nawr yn barod, dwi'n meddwl, cyn gynted ac mae'r Llywodraeth Cymru'n caniatáu ni wneud, falle I fynd nôl mas yna. Dwi'n mynd gweld yna'n digwydd mewn gwirionedd, dan o leia dechrau'r flwyddyn, mae'n pella yn y fe, ti'n bod? Ie, fel croesi beth ydych fe, achos fi'n gweld fe'n hynna, fi'n gweld eisiau gwrando ar pethau byw, mae'n gwneud gwahaniaeth cael
pethau byw yn diwe. Ydy. Achos, ti'n bod, un o'r pethau dwi'n teimlo gyda'r noson acwstic yn enwedig yw'r cyfle i ddisgrifio caneuon a rhoi cefndir caneuon a hefyd cymdeithasu gyda pobl mewn gwahanol fannau dros Gymru gyfan yn dyfa. Ie, yn gymys. Nawr, fi'n mynd i gofyn cwbl o gwestiynau hwyl i chi a dod i nabod chi'n bach yn well os ma'n o'n oce, a wedyn chawn ni gêm bach wedyn cloi ar y diwedd, oce? Reit, oce. Fab, coni off de. So cwestiwn 1, pan o'ch chi'n ifanc, pwy oedd eich model rôl chi? Dwi'n meddwl mae'n prifathro ni ym Montredefen, Alwyn Samuel, sef tad Aled Samuel sydd yn gyflwynydd poblogaidd erbyn hyn. Mi oedd Alwyn yn ddyn creadigol iawn, yn athro arbennig, ond hefyd yn rhywun oedd yn rhoi addysg eang iawn i bobl, a hefyd yn berson creadigol iawn. Oedd e'n gyfrifol am parti Pontrydyfen, oedd yn parti lleol yn yr ardal nôl yn y 60au. A diolch iddo fe, ges i'r cyfle cyntaf i recordio fel plentyn ar record parti Pontrydyfen. Ond mae ddylanwad yn amlwg oherwydd nid dim ond fi a John Griffiths a Hefin Ellis oedd yn perthyn i Edward H. Dafis, dath mas o'r ysgol yna, ond actorion fel Sian Owen, cantorion fel Geraint Griffiths, a hefyd pobl sy'n ymwneud â'r theatr a theledu pobl fel Will Davies sydd yn gynhyrchydd ac yn gyfarwyddwr teledu fel fi. Ac felly, beth oedd Alwyn yn neud yn rhoi cyfle i ni i berfformio ac yn ein trwytho ni wedyn mewn cerddoriaeth o bob math. Cerddoriaeth ysgafn y cyfnod, fel skiffle a bob math o bethau, a operettas a pob dim. Ac felly mae ddylanwad wedi bod yn bwysig, dwi'n meddwl, i nifer fawr ohono ni. Yn enwedig y tri oedd yn Edward H. Dafis yn sicr. Ie, na lle ddech chi'n geitwad. Mae cael amrywiaeth yn holl bwysig yn dywe hefyd. Odi, a'r peth arall oedd Alwyn yn neud, oedd e'n dysgu hanes lleol i ni, oedd e'n mynd â ni mas i gyffiniau'r pentre, i grwydro ac yn y blaen. A mae'r profiadau hynny wedi aros dros flynyddoedd, byd natur, hanes yr ardal, oedd e'n mynd â ni ar hyd yr hen reilffyrdd ac yn y blaen, ac i le oedd y gweithfeydd yn gynnar iawn yn y cwm. A wedyn, wrth gwrs nawr, dwi'n ail ymweld ar llefydd yna ac yn cofio'n iawn lle mae pob dim. Ie, hel atgofion. Beth yw eich hoff gair Cymraeg chi? Wel, gan mod i wedi byw am gyfnod hir yn Sir Aberteifi, yn Ngheredigion, o'n i wastad yn hoffi'r gair glei. A mi ddath y gair glei yn bach o catchphrase, achos nôl ar ddechrau Ysbrydorec yn yr 80au, o'n i'n gyfrifol am gyfres gomedi o'r enw Torri Gwynt. A prif actor y gyfres honno oedd Dewi Pws. Ac ro'n i'n tynnu cos ac yn y blaen. A mi oedd ni gyfres o sketches, oedd yna sketch ym mhob un o'r rhaglenni, a mi oedd y gair glei yn dod lan. Fydda rhywun yn gweud, odi John yn mynd i'r ffair hyn o? Odi. Odi beth? Odi glei. So, oedd e'n fath o gag mewn ffordd, oedd yn rhedeg drwy'r gyfres. Ond mae'n cael ei ddefnyddio lawr fyna. Ond i roi enghraifft o air arall i chi, sydd yn lleol, o'n i'n defnyddio yn blaen, dyn ni wastad yn chwerthu'n ynglyn â hyn, achos oedd y Cymru di-Gymraeg a'r Gymraeg yn defnyddio hyn. Pan o'ch chi'n sôn am eich, o'n chi'n cwrdd â rhywun, ffrind newydd bynnag yn y cwm, flynyddoedd yn ôl, oedd chi'n gweud, siwr wyt ti wys? Wys. O gwas, mae'n siŵr mae wedi dod. Siwr wyt ti gwas yn y fe, ti'n gwybod? Ond siwr wyt ti wys. A hyd yn oed yn Saesneg, oedd y ffrindiau di-Gymraeg i wastad yn gweud, how's it going, Wys? Ie, mae hwnna'n dal yn rhywbeth nawr yn diwedd fi'n clywed, eitha lot o bobl yn gweud hyd heddiw. Ydy, a gair arall falle fyddech chi ddim yn gyfarwydd, o'n i'n defnyddio yn y cwm hefyd,
Chi'n gwybod beth oedd sleish? Na. Sleish oedd rhaw fach o'ch chi'n defnyddio i lanau'r tân, chybod? Rhaw fach o metal. A mae'n air da, herwydd mae'r sleish, chybod, yn disgrifio'r sŵn wrth i'r rhaw fynd i'r aelwyd a chlirio'r llitw o'r tân, yn fe? Ydy, go. Dim un gair tri yma na, ond o wahanol ardaloedd o beth bynnag. Na, da iawn. Beth yw eich go-to outfit chi ar ddiwrnod arferol? Wel, crys ti, mae da fi gasgliad helaeth o grysau ti, eriod. Mae da fi ddreirel am fyna. Wel, fel rhywun yn gweithio yn y cyfryngau ac yn y byd cerdd, os oedden ni'n cymryd rhan mewn gwyliau, enghraifft, fel grŵp ac yn y blaen, oedd wastad pobl yn rhoi'r crysau ti yma i chi gyda enw'r wyl neu beth bynnag arno fe. A fi'n cofio'r crys ti Cymraeg ges i gyda rioed oedd crys ti Disco Mickey Plum. Nawr, Disco Mickey Plum yn rhywbeth, wel, mae pawb yn nabod Mickey fel Plwmsan, cymeriad o gyfres Symwyaf Plwmsan. Ond oedd e'n redeg disgo Cymraeg yn gynnar iawn yn diwedd y 60au, dechrau'r 70au. Felly, dan oedd y crys ti cyntaf ges i eriod, ond wedi hynny, wrth gwrs, mae Edward H, mae gen i nifer fawr o grysau ti o wahanol gyngherddau Edward H, a wedi mae grwpiau eraill i roi crysau ti i fi a pethau fel yna. Ond fi wastad yn gwisgo crys ti a denims. Wi eriod i gwisgo denims bob dydd ers o'n i'n 20 oed. A'r stori fyna sydd â fi yw, yn 60au cynnar, pan ges i'r jeans gynta, os i sylwch chi ar labels nawr, mae pawb yn cynnig gan i'r tawel a'r jeans yw pre-shrunk ac yn y blaen, a bod nhw wedi colli llew yn barod, yn y fe. Ond pan o'ch chi'n prynu par o jeans fel Levi's neu Wranglers nôl yn y cyfnod yna, beth o'ch chi'n neud, o'ch chi'n gwisgo nhw, a nhw'n teimlo'n fawr iawn, chybod, ac yn galed, ac yn llenwi bath, a wedyn, o'ch chi'n eistedd yn y bath, am nifer o oriau, darllen llyfr yn beth bynnag, yn shrinko'r jeans. Waw. I'r maint o'ch chi moyn, yn fe. Fel bod nhw'n ffito'n weddol o'ch gwmpas chi. So ers hynny, ond diolch i'r drefn, bob tro fi'n prynu par o jeans, dim rhaid i fi gael bath yn fe, ti'n bod? A byddai chi mond yn gallu clywed un can am weddill eich bywyd, pa gan fyddech chi'n dewis? Wel, mae'r ffôn newydd fynd, a mae un o ganeuon Candelas. Achos mae'n ringtone ni, un o riffs Candelas. Ond na, y gan dwi'n meddwl fydden ni'n ei ddewis, wedi cael yn codi, wrth gwrs, yn cyfnod mawrion y byd cerdd, fel y Beatles a pobl felly. Ond sa'n ni'n dewis can falle o'r cyfnod yna, neu can gan y Kinks hefyd, o'n i'n fan mawr o waith Ray Davies, a John Lennon, Bob Dylan a bobl felly. Felly mae'n anodd iawn i fi ddewis un, ond byddwn ni'n gweud mae'n naill e Days gan y Kinks, neu fyddwn ni hefyd yn ystyried can fwy diweddar, a mae'n gan sy'n gysylltiedig â Chymru oherwydd yn Rockville gath ei chreu gan Coldplay, sef Yellow. A fi'n licio'r gan hefyd. Achos fi'n teimlo bod ni'n... Beth sy'n wastad yn apelio i fi mewn cyddoriaeth, mae yna ddau begwn. Y faled delanegol neu'r anthem sy'n cyffroi. Rhywbeth sy'n neud i chi feddwl, a rhywbeth sy'n cyffroi chi y pen arall. So ond mae'n anodd, mae gen i filoedd o ganeuon yn y tîm yma, credwch chi'n fido, mae silffor yn llawn dy fi. A maen nhw ar, wrth reswm yn ddigidol. Ond, wy'n credu o Days yn rhywbeth wy'n cofio, oedd wedi'n gyffwrdd i pan o'n i yn yn 90au. A hefyd, mae Coldplay, wi jyst yn meddwl bod nhw'n un o'r bandiau byw gorau sydd ni wedi gweld yn y cyfnod diweddar. Na, fi cytuno. Weles i nhw'n fyw yn
Gaerdydd, llynedd. Wel, yn ôl nawr. A hwnna oedd cyngerdd gorau eriod. Just achos nhw'n rhoi sioe mor amazing. On. Ond mae rhaid ni beidio anghofio hefyd, wrth gwrs, bod yn bandiau ni nawr. Un o'r datblygiadau mawr dwi'n teimlo sydd wedi digwydd gyda ni yng Nghymru yw llwyfan y maes yma nawr yn yr Eisteddfod sydd yn rhoi'r syniad yma o arena i ni yng Nghymru a gobeithio allwn ni ddatblygu wrth gwrs Gwyl Rhif 6 a gwyliau eraill nawr sydd yn gwahodd y bandiau Cymraeg. Ond i ni, adnoddau yw popeth yn fe. Adnoddau yw popeth, yna beth. Fi cytuno. A pe bai chi'n goffa dewis un pryd o fwyd i fwyta am weddill eich bywyd chi, pa bryd fyddech chi'n dewis? Wel, i ni fan hyn yn bita yn benna'n llysieuol. Ond yn hoff fwy ni yw bwyd eidalaidd. Ac i ni'n ymweld ar eidal dipyn, fe briodon ni yn Amalfi. Ac felly mae yna berthynas agos iawn gyda ni ar eidal. Ond mi'n credu fydden ni'n dechrau, dyma rhywbeth wy'n neud adre, fydden ni'n dechrau gyda cawl sbigoglis a brocoli, sydd wedyn yn cynnwys pethau fel garlleg a wedyn gorgonzola ar ei bennau. A wedyn fydden ni'n symud ymlaen, dwi'n hoff iawn o basta, o wahanol fath o basta. Ond y saws dwi'n hoffi fwyaf ydy marinara, sef saws sydd yn cynnwys lot fawr o amrywiaeth o bysgod. Cocos a cerigleision a squid a octopus a pob math o bethau felly. A wedyn, yn hoff bwdyn ni yw tiramisu. Mae'n dy ci un dwlu ar tiramisu. Mae'n hoff i ni. Beth yw'ch barn chi yn sôn am bwyd eidalaidd? Beth yw'ch barn chi am binafal ar bitsa? Wel, gaf i wedwch chi o brofiad. Nad yw hyn yn beth poblogaidd yn yr eidal. Oherwydd mae fy mraig, fel mae'n digwydd, yn hoffi afal pîn ar bitsa. Hawaiian, ynddo? Ond pan wnaethon ni i Napoli un tro, ac yn credu yn Sorrento hefyd, fe holodd hi am bitsa Hawaiian, a fe edrychon nhw arni fel sydd wedi dod o blaned arall. Ac fe wrthodon nhw. Hyd yn oed cynnig Hawaiian pizza iddi. Dwi ddim yn fan na. Dwi'n licio'r pizzas. Os ewch chi Napoli fydd, triwch chi pizza. Os o Napoli ddath y pizza. Pizzas nhw'n ffantastig. A maen nhw'n syml iawn, saws syml iawn, ond mae'r toes yn ffantastig. Ond pan fyddai yn mynd, byddai'n dieddol o gael rhywbeth llysieuol ond gyda saws tomato yn fe. Ond dwi yn licio chilies, ac felly byddai bob amser yn cael chili ar pizza. Nice. Os gennych chi uchafbwynt neu atgof sy'n sefyll mas i chi yn eich gyrfa chi? Wel, wedi bod yn ddyn ffodus iawn, wedi profi sawl gyrfa o ran cerddoriaeth, o ran darlledu, theatr a phob dim, ynddo fe. Dwi'n credu o ran perfformiwr, bydden ni'n dweud bod yna 3 o gyngherddau sy'n sefyll mas. Un noson lawen fawr yn Myfiliwn Eisteddfod Aberteifi yn 1976. Ac yn yr un flwyddyn, Pafiliwn Corwen, pan wnaethon ni ddod â'n cyfnod cyntaf ni fel band i ben, gyda miloedd o bobl yna, yn llythrenol. A wedyn, cael yn gwahodd wedyn yn 2003, dwi'n meddwl, i Wyl y Feinol, gan Bryn Terfel, a Bryn Terfel fi a Bryn Terfel yn cael canu gyda'n gilydd. Ond oedd yna 8,000 o bobl yna, oedd e'n anhygol. A hefyd, wrth gwrs, y gyngerdd yn Steddfod Dinbych, sef y gyngerdd sydd wedi nawr, dyma garreg filltir cyntaf llwyfan ar y maes. A dwi mor falch am bod ni wedi bod yn gysylltiedig eto a symud rhywbeth ymlaen
a bod ni wedi cychwyn rhywbeth a mae'r peth wedi parhau ac wedi esblygu, mae'r llwyfan yn fwy, mae'r offer yn fwy soffistigedig, mae'r goleuon well, ond oedd rhaid i rywun gychwyn yn dod. So yna'r pethau sy'n dod i gof. A hefyd, o ran yn darlledu, ges i'r fraint o gyfarwyddo noson fawr y mileniwm. Fi oedd yn gyfrifol am darlledu Cymru ar noson y mileniwm. 4 awr yr 20 heb orffwys o gyfarwyddo o llwyfan enfawr yn Gaerdydd a hefyd bod yn rhan o rhywbeth o rwydwaith byd eang a bwyd o stwff i'r byd, ynddo fe. So oedd hwnna'n dipyn o anrhydedd. Allu ddechmygu. Na, dwi wedi bod yn ffonus. A hefyd, dwi wedi gallu gwneud llawer iawn o wyliau rhyngwladol ac yn y blaen a gweithio gyda artistiaid mawr. So wedi bod yn lwcus. A'n hoff artistiaid i Status Quo. Dwi wedi gweithio dyn nhw cwbl o weithiau hefyd. O fe, o faw. Briliant, ie. Felly, mae dyn ni gêm fach cloedau a bydd rhaid chi ddewis rhwng y ddoi opsiwn mor gyflym a'r posib, okay? So hwn yw'r llall. Ydych chi'n barod? Ie. Cariad neu arian? Cariad bob tro. Siocled neu creision? Creision. Bwyd stryd neu bwyty crand? Bwyd stryd. Theatr neu cinema? Theatr. Trainers neu sandalau? O, trainers. Haf neu gaeaf? Dwi'n licio'r gaeaf. Am yna. Melys neu hallt? Melys. Teledu neu ffilm? Ffilm. Trefnus neu creadigol? Y ddau. A fi. Cwrw neu gwyn? Y ddau. Traeth neu mynyddoedd? O, mynyddoedd. Pasta neu pizza? Y ddau. Poeth neu o'r? Poeth. Cyfansoddi neu perfformio? Perfformio, dwi'n meddwl. Fab. A chi'n adnabyddus dros ben am gyfansoddi rhai o ganeuon Cymraeg mwyaf poblogaidd erioed. Fel merch ifanc, yn canu mewn corau a chystadlu mewn eisteddfodau, fi wedi canu lot o'ch caneuon chi sawl tro. Ysbryd yn Os, Nia Ben Aur, Can yn Ofer, jyst i enwi cwpl, y fe. Oeddech chi wastod eisiau bod yn gerddor ac yn gyfansoddwr? Na, oedd yn merthynas i a cherddoriaeth yn debyg eich merthynas chi a cherddoriaeth. Fel unrhyw un sy'n cael ei fagu yng Nghymru a thrwy'r iaith Gymraeg, oedd perfformio a chystadlu yn benna yn bwysig. A o'n i'n digwydd bod fel bachgen yn meddu ar lais eitha da, a o'n i'n llwyddiannus mewn steddfodau ar bob lefel. Ond, wrth gwrs, golles i ddiddordeb wedyn. Diddordeb mawr gen i mewn cyddoriaeth pop ac yn y blaen, a mewn bandiau, a bandiau lleol ac yn y blaen. Ond nes i ddim feddwl am ymuno a band, neu gyfansoddi, tan i fi gyfarfod a Tecwyn Ifan, Iestyn Galeg a Phil Edwards yn 1972. A wnaethon nhw holi fi a fydden ni'n hoffi canu gyda nhw mewn grŵp o'r enw ac eraill. A ar hyn ysgogodd ni bryd hynny, ond nid yn gymaint y gerddoriaeth, ond y ffaith bod ni yn creu rhywbeth yn gefnogi'r mudiad protest yng Nghymru ar y pryd, achos dyna oedd y nod ni o defnyddio cerddoriaeth Cymraeg i hyrwyddo yr achos y Gymraeg, ac i ddangos i bobl bod hi'n bosib normaleiddio i bywydau trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae pob dim yn bosib yn y Gymraeg. A dyna beth oedd y nod. Ond datblygodd yn ddiddordeb i wedyn mewn cerddoriaeth ac yn y blaen a chyfansoddi yn benodol oherwydd bod yn gwbl onest bod angen i ni greu'r holl ddeunydd yma i lenwi recordiau, albums ac yn y blaen. Ie. So dyna
dyna nghysylltiad i gyda cherddoriaeth. Doedd e ddim yn rhywbeth oedd yn... Mae'n eitha greddfol yna, ond doedd e ddim yn rhywbeth o'n i wedi dewis. Na, gosh. Waw. Os ydych chi eisiau unrhyw tips i bobl ifanc yn yr ardal sydd yn breuddwydio am fynd ati i dilyn gyrfa mewn cerddoriaeth? O ran cyfansoddi, fi'n credu mae'r peth ddylech chi wneud yn sicr yw gwrando ar ystod eang o gerddoriaeth. A'r peth sy'n dod mas, ac y peth sy'n dod yn amlwg yw bod unrhyw dôn dda yn syml. Yeah. Bod gan bob un gan, falle frawddeg, na ambell waith mwy nag un brawddeg, sydd yn apelio at y glist ac yn gofiadwy, a bod y melodi yna yn aros yn y cof. A hefyd, beth wy'n deimlo yw, a wy'n ffodus iawn wedi cael sawl cerddo sydd wedi cydweithio dy fi fel Hefyn Ellis, fel Geraint Cynnan ac yn y blaen, pobl sydd yn rhoi syniadau ychwanegol i'ch syniad gwreiddiol chi. Felly mae'n gallu bod yn broses unig iawn, mae'n gallu bod yn broses hir iawn, felly mae'n rhaid bod yn amyneddgar iawn, achos dyw caneuon ddim wastad yn dod fel yna. Ac felly, a'r tip yw i ddyfalbarhau, cadw pethau'n syml, bod yn delynegol mewn lot o ffyrdd, a hefyd ystyried beth mewn gwirionedd sydd yn eich cyffroi chi ac yn creu'r awydd fannoch chi i greu'r gerddoriaeth yn y lle cyntaf. Beth sy'n gyrru'r gerddoriaeth, ystyriwch yna hefyd. Byddwch chi'ch hun. A mae rhaid chi ddyfalbarhau. Achos os ydych chi syniadau, os ydych chi good tune, yna mae hwnna'n mynd yn y pen draw yn mynd i ddod mas, a mae pobl yn mynd i wrando ar unrhyw beth sydd yn felodig ac yn delynegol fel yna. Gwych. Wel, diolch enfawr am y sgwrs, Cleif, a mae wedi bod yn braf iawn dod i nabod chi'n well, ac i fi yn brofiad arbennig am fy mod i'n ffan enfawr o'ch gwaith chi. Hoffech chi gyflwyno'r gan i chi wedi dewis i ni wrando arno heddi? Ie, wrth gwrs, nid un o'n nghyneuon ni yw hi, ond mae'n gan bwysig oherwydd dyma'r gan un o'r caneuon cyntaf nath Edward H berfformio, can gan Dewi Morris, Dewi Pws, a Hefyn Ellis, a mae hefyd yn adlewyrchu cyfnod arbennig yn hanes Cymru, sef y syniad yma bod yr iaith yn mynd i oroesi yn y gorllewin, ac enw'r gan yw Tyrd Edrych. Fab. Felly, ewch amdani, cliciwch y linc i glywed Cleif yn canu Tyrd Edrych, a diolch eto am y sgwrs, Cleif. Diolch i chi. Fab. A phob pawb sy'n gerddorion ifanc mas yna. Ewch amdani. Diolch yn fawr. Hwyl am y tro. Ta-ra.